Hola chicos, ¿cómo están? Espero que muy bien. Hoy manejaremos este Airbus A380 de Emirates y lo intentaremos aterrizar en el aeropuerto Luca que está en Perth y ustedes dirán ¿y por qué en un aeropuerto en la misma ciudad? Porque el aeropuerto Luca es el más pequeño de PTFS. Bueno, después de haber explicado eso les pongo de cámara rápida hasta que lleguemos a la pista de despegue. Bueno, ahora que llegamos a la pista de despegue vamos a intentar despegar. Ok chicos, ya vamos a intentar aterrizar. Minimum 200, 170, 60, 50, 430, 20, 10. No pudimos aterrizar, pero intentaremos otra vez. Ahora sí ya debemos de aterrizar. Retard. Frena. Aparcado. Bueno, después de haber visto eso, este ha sido todo el video. Espero que les haya gustado mucho. Bueno, adiós.